Doğançoy spor takımından Emrah'la birlikteyiz. Maç sonu görüşlerinizi alabilir miyiz? İlk önce rakip takımımız Genç İdman Yurdu'na teşekkür ediyoruz. Futbolcularım da çok iyiydi. Diğer antrenörümüz Gürkan'a veriyorum. Takım oyuncularımıza hepsine tek tek teşekkür ediyorum. Buradan da rakip Polat'a sesleniyorum. Doğançay Spor bu turnuvaya katıldı. Bundan sonra bu turnuvanın rengi değişecek. Herkes buna hazırlıklı olsun. Helal olsun. Takıma da teşekkür ediyorum. Bravo. Kurtuldu! Biz de bundan sonraki Kan bulaştı! biz de bundan sonraki maçlarda başarılar dileriz.